Hi chalaghine Tásúla gohfuil sib ar fad go maith fáilte go dtí I bocail le gráine. So rinne me sé céine rud a cínta sláán tú líon na neamh, mar aon duine atá rán gráine tásaach nach málam sa siúcra agus rudí tá dána go do chud fiacla. Tá na nína mór fi láthair a fólam faoi fiacla agus an fiaclór agus síog na fiacail, so tá muid ggéirbh a tuairt airg an fiacla agus maiáir sin tá go le déanana pancóga sláán túil. Now tá mo chud lámh glán agus tá áprúnar mar is minic le meíanna, so siad na rudí ar fad a bheith sa tastal wet. Seo is féad le éon rud úsad smoothie maker rud a bheith agus Somála. So ar dús tastíon do chud lete wet, so tá mis go chur mo chud lete isteach ar dús. So tá 100 gram letin sin nó hart ar copán. Hart ar méid sin. An sin tá mu go le chur isteach 3 of, so bílum, hían, dó, 3. An sin leis sin tá muid go le chur isteach baine. Now tá ceadad aon baine be úsáid atá tú ghearra. So just 5 ml baine isteach leis. An sin há banana. So is cuma ken size na banana mat siad mór na beag is féad le just tíad a bhíris sos le a chud láva agus tíad a chaisteach. Now be Mami no daddy tá sohairt le cúna thuirt chut leis písa seo, mar maiall go muid a gúsa an blender agus choilehhanna am cúna thuirt chá chéile. Okay, leis sin, gráin gíchi banana, tá muid a gáil fáil mil. So, tastín rúnin beg bídach mil wen, mar ní muid gáil a chuir ein siúcaristeach an seo. So, tá muid a gáil a chuiristeach spúnaig báir, so spúnaig mór mil. Tá mil wad níos archad na siúcra. Okay, so spúnaig mór míltach mil, fecinn tí begáil isteach. So, steach lei sin. Go hálinn. Okay, na beidir go mach spúnaig a tastal wet. Maar tá mil an a bheith an sticky agus dána gáil isteach. Okay? Agus an sin tá rud eile chur an misisteach mo chud pancóga. Now níl urtaid se úsáid, ach cabhairn siad go mór leat mat tú gur fás, agus mat gur bheith láidir. So, chuirm sisteach síalta beg, so is féad le aon síalta chur isteach, fád a scoil siad briste soos beg bídach. So, mar seo. So, tá mis gáil chuisteach 3 spúnaig chop sin. So, hían, méid céan leis na ifachaí. Dó. Agus 3. Agus sinné. Sinna méid a hastín twin le tús a chuir leis na pancógaí seo. Okay, so an sin chuir muid an báid. Na bhí an cuairmach leis an písa seo. Okay guys, so nis tá frichtán mór an seo réam. Tá má go le chuir tas meán a chuir séanú seach, ní tú gur go mis a róthe. An sin má go le fáil spúnaig beag gon ála seo. Ní leirt an ála seo úsad ach just a smálam san ceann seo. Tuns go spúnaig beag chu sin, chuir ar a frichtán. Okay, agus leatha se sin sús. Feice tú leán se an scip buí agus éasca. Okay, so sin é tá má alla le glátin, as féad le íma úsad freisin mar málat alla hebi cin rud úsad an tú diagonánit sin na pancóga. An sin just féad le do meas gan le áil. Now tá rábhealach go féad le tá seo dhéanana. So, scátí sé dhéanaan mis sin ná just caim sísa an garbh agus dhéanaan se cinál cro pancóg. So, ní leirt a bheith rá crin leis. Nú, mat tú gera is féidir leat spúnaig mór mar seáil, ceanna bhachad le haid anra béidir, agus is féidir leat just spúnaig mór áil
agus do chud pancóga a dhéanana níos circulach. Ach níanaan se mór an difriocht. So ligan tún sin go do chud pancóga brúlób na ní hógann se bhád orb so cunne súlarb mar chéadar de legus muid na bolgán bega. Tá má gola cur le chéile beganín sú speisialta. Okay, so sin an fá go ran na cuir se am ar fad ré possibly sin na blueberries. So sé tá má go líonna sé sear fad glán agus glánta gráin rihré. So tá má go lí sinna chaisteach a botta. Okay, le rud céan a hart ar 6 nó 7 ar de tas níl gur go me se reward. Okay, so má chulinn tú sinna isteach a botta le sú limón. Okay, so tá lean seamsa chud choláit a gráine. So le sú limón go hála tá mo chud pips go choláit agus an sin tá mu a goil chuir rúnín beg méleisteach an sin freisin. So ní mór an just canal matter beg. Agus ligan tú ho sin in sin fecha leis agus net sé sin ar fad fecha be anlin allin ad le haid chud pancóga. Now, brandú ra sem mocht pancóga an tíb seo fecinn sib tá na bolgán bega tíocht orb. So cílín se sin go se beg nach ré le hiad a chasa ar a tíb eile. Okay, so tá tile bolgán an, so tréile mu iad a chasa. No, tá sé dachar leis in le láháin. Ítach. Okay, so sin ceanháin. Agus an sin na cean eile. No, céad fan géad, bí céint go isip cúna le seo. Go hálinn. Dus fé le iad a brúsís beganín. Agus just ligan rub cócaráil ar a tíb eile. Agus sin fecinn jib tá má anlinn go nóchan seo ar a tíb eile freisin. Okay, so nu tá chud pancó go ré béis a be a bog a háart go as. Sléad le pláta an ré. Okay, tá má an rain seo freisinam. So, mit spun like. So, fecinn tú chud cuir le sin, le chud sméir le. Ray, yum. Okay, so, tá má go pancó go ré. So, sédíon an smission á. Tá cad a rá díana. Sédíon an mission ná. Yefan, couple spoon like. Sméire. Yum. En sin is féidir leat an sú an a sméir a chuir timp le. Dín net gráine. Agus an sin rúnin mór méilteach yoghurt. Yum. That's a mess. Agus smálam sa síalta le go chuir freisin. Yum. Agus an sin. An pizza is flour. Okay guys, sinna méid weimse tá mis go críoch nó chud pancógaí. Má dhéanaan éon den an ghéidir Somália is féile picú a hóigáil agus a cheola ein ag Instagram GSCR mar bhrálainn eáil agus sin é slán. Díomh fáistí agus tuismóirí GSUR fáilteóibh go dtíon seachtain gníomhach. Is seachtain gníomhach difriúla bheith ann mlíana tá sé tuirlinn sa bhaile. So is go bhfuil mar ar fád sáte sa teach sa bhaile gan am seo ach tá sé antabhta go bhfuil gníomhach. Ceaglúir cíonn sin go bhfuil mid a mu ag déanamh cleachta ar scileanna.
Tá sibh? Gymá. Bhfuil tú go maith? Tá. Tarsteach sa frí seán éadán? Is mis Kira. Is mis a bathín. Is mis a éidan. Agus le chéile táid chun an cúne crackálta a dhéanamh rih inniu. Táid sa chóirdín agus táid chun an Wheelie Building Challenge a dhéanamh le béhín óíon an bheoga agus éadán óíon an bhóra agus Kira an cúne crackálta. Tarling agus bíigi déanamh seo sa bháile ling freisin. Tá éadán chun tusnúir dús. Ri leat éadán? Rá leat béhín. Oh, mí áit. Tá trí cón difriúil, gus caiisi an líród álas Jack. Ach farir, níla gaiirí le híniu, seo an tríú cean inis. Oh, sin dín, right, sús leat éadán. Sús leat. Tá an cón darug, an cón buí agus an cón... Oh, fair play with. Agus tain an líród is Jack. Wheelie bin, lufa salach. Agus cuma le éadán, rocky sé go dtí an dar chean. An fé leis é all. Boom! Boom, boom! Aintach. Ooh, ooh! Ooh, ooh! Cearclóir an tríú ceann, an féidir leis, an scéal seo a bhaint amach. Oh, yeah! Tá sé trí hinne inniu. Cúpla second ó hin ní bhór sé rudidir be, ach tá sé trí hinne. Anis, a rá leis go dtí an ceann is dacra, an ceann soccer. Tá seo an fear Wheelie Bin Challenge. Cai sé an líród all is Jack sa Wheelie Bin. Ooh, beagnach. Buin trí las a ríis. Oh yeah. Oh yeah. A rá leat. Ooh! Tugam an seansáin eile dit. Bhí tú trí hinne leis an dúchláán kisfella ach farir níl cursí sacraigh dul mar bacór. A rá leat. Oh, beagnach. It's on. Se. Céirt. Moihans? Yeah. Cearclóir. An dhéanaí tú mé? Fan ná méid. Yeah, miss. Cearclóir. I'm on an camera. Yeah. Oh! Oh. Ew, fása. An dar ceir. You fossil. Ew, fása. An féidir go mé seo. Oh, fech. Oh, fása go dniu. Tá bránarm. Cearclóir. Slán liv. Bígí ling. An tacht tugan. Slán. Slán. Estarita. Díomh, Katie an seo, táim chun Airán na mísa a bhúna díomhanis i pí beag de Airán na mísa. So tágan an Airán seo ón sconán High School Musical, tá sé ar Disney Plus, tá sé anóa, agus tá Airán amháin ann, agus tá chapter darling ann, agus we're all in this together. Agus tá muid na chuna sinna chana in Gaeilge, ach níl muid le chéile inis, tá mis im chiistin, agus a sibh I bhór dithe sáile, so tá muid rá Bé muid arás le chéile, díag níag. So, bé muid arás le chéile, díag níag, is an sin, nuair atá, bé muid ceart go, an íarn tú ceart golóir an chéador, an sin canan tú ríis, bé muid arás le chéile, díag níag, is an sin, nuair atá, bé muid ceart go lór. So, caní mé inis, ach tá mé chun tafa de ceart a chur thugah le cúpla páist atá ag clachta sa bháile dumsa. So, Bé muid arás le chéile, díag níag, is an sin, nuair atá, bé muid ceart go, bé muid arás le chéile, díag níag, is an sin, nuair atá, bé muid ceart go lór. So sinna chéad.